stúdent Guðmundur Ágúst Kristjánsson. Gjörðu svo vel, til hamingju, þú ert verður bara hér hjá mér. Guðmundur Ágúst Kristjánsson, Íslenska stærðfræðifélagið hefur ákveðið verðlaun ágætan árangur þinn í stærðfræði á stúdentsprófi með þessari bók, Henning Úlfarsson. Gjörðu svo vel, til hamingju og hér færðu góða tóta svæk. Guðmundur Ágúst Kristjánsson, viðurkenning fyrir ágætan árangur í stærðfræði á stúdentsprófi. Ekki komið sund. Og þetta er síðasta, ekki? Guðmundur Ágúst Kristjánsson, viðurkenning fyrir frábæran árangur í eðlisfræði á stúdentsprófi frá Menntaskólanum Sund. Gjörðu svo vel. Til hamingju.